kwetsima akhensa ka Paseka leyi nga eka yona Jehova hosi yanga hi khensa na ku pfuxiwa ka Jesu siku ra namuntlha hosi ya tintswalo hi khensa ku ti vonakarisa ka wena exikarhi ka hina Jesu hi ku vonile hi nhlayo leyi se yi nga nghena hosi yanga ha ri xikarhi ka mihlangano Jehova kombela moya lowu kwetsima exikarhi ka hina va kona va lava ku hundzuka hosi ya tintswalo va rivaleriwa milandzu ya vona anga kona la nga swi endlaka loko ku nga ri wena Jesu kombela ku kombeta vukona bya wena hosi yanga va kona maxaka exikarhi ka hina va nga se twaka ku vulavula ka wena Jesu i mani a nga va pfulaka ku twisisa tindleve ta moya ti nga pfuriwa hi mani loko ku nga ri wena Jehova kombela u va kona exikarhi ka hina hi ku vonile ku sukela eka mintirho hinkwayo leyi hi hindeke eka yona Jesu vonakala eka nhlekalo wa hosi yanga rivalela milandzu ku tsimisa timbilu hambe ximatambo molo ku tsima Jesu va kona lava teke ni mavabyi ya ku hambanana a nga kona la horisaka loko ku nga ri wena Jehova fele swona hi matini ya xihambani Jesu vonakale ka nhlekalo wa siku ra namuntlha swi endle eka tende leriwani hosi yanga ku nga vonakali tende leriwani Jesu a ku vonakali vukulu bya wena a ku vonakali vukona bya wena eka le ndhawu Jehova hosi ya tintswalo ti kombeti hosi yanga kombela leswi hinkwaswo ni tshemba matimba tintswalo ta wena ku hela ku nga heriki Jesu amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Sauthoma lumelisa batho bote zina la mthizi wanga Yesu Kristo. Ngano masiari riliwa bafunzi botenda ho uri lijeneri neri bana batuku kachumelo yashu babebi kama rikondelele zimwari yetu zikonesa ni marari ya kuona ngari ridinyazi churone kama ritusega amen vaite amen hote ya ucho amen ngari zimwa baka zife vaite amen hasa tupeza wambai wadoko disturбance chapeza mwana zino bari tusega uritela amen unera kaka basongori saya kama dorabelisa ribatu kuri kodo guda beziri dokona ngasabelo zabo haleluya bakutena bana amen. asina madzanga na richimulavelesa oba asina chisato chineranga uchitakarela.
Sheroni vochipe vahulu vote na vahulwane va vathu valangana Yesu ri vamuvulaye vamuvoka vatwa naye. Vamukumedza muvusi anati Pilato. Yudasi omwambulawo achivona zvovipela Jesu adisola vuyedzedzava maseta amahumi mararu avochipe vahulu na vahulwane ari Ndochinya ndopeta maropa sina mlandu. Ndochinya ndopeta maropa sina mlandu. vone vari Ridozvirini ni makubo ao. Yudasi aposala maseta nduni khetwa atuwa ya dipahera. Amen. Vochipe vahulu vajala maseta vari azamufanele lewa mudzimu ngari zoremwa maropa valangana varenga tsimu ya muvumbi wa dzikhali nga ala mali uri huve pethu a uswika hone vayeni. Tsimu iyo na mamusi ka dipi tsimu ya malopa ndiye kunyela zwaambiwa nga muprofita Yeremiya we ari Warenga maseta na msuku kama na Waisraeli uri warenga masuku kama na Waisraeli uri achize watu ari Yesu mapanda muvusi amuvudzisa ari ndiwe kosi ya Vayuda. Yesu ari wobula one vochipe vahulu na vahulwane vachimuole asembe chitu. Pilato avuya ari Nao tizine vamba vachiuhwelela. Yesu asipindule na kungoli chii na ene muvusi avuya akanuka zwinji. Muvusi ene ova ena mulayo wopola mtii wava rekotoni nga vutambo ova achidivopola ane amfuna. Zvino misi iyo ova avopa mumwe munna apirawo vamwe nga vuvi anepi Baraba ariva kuvangana. Pilato ari Nifuna ndisivopola upi, nifuna Baraba kana nifuna Yesu ane vari ndi Kristo. ngauri ovachidiva zvauri vachimukumedza Yesu vavachitwa nga vhivo ari odzwa kachidzulo chakulu noni. Musadzi wawe amurumela uri Amen. Muthu uyo lugao usongo muita chitu ngauri ndoshengeya zvinji ndichimulara usiku uyu. vochipe vahulu na vahulwane vatutuwedza vathu vari vahumbele Baraba Yesu avulawe. Pilato adova amba ari Kava vaviri nifuna ndichivopola upiyo. vone vari Baraba Pilato ari Uno Yesu ane vari ndi Kristo ndidomuitani. vamba vote vari ngava mweka chipambano muvusi ari Na ochinyani. vone vasimeso zhamba vari ngava mweka chipambano una Pilato achivona zvauri ha ngakoni chitu achivona zhamba huchinana ajamati akamba zvanda gogo lichizvivona ari Nachina mlandu kama ropa muthu uyo lugao ndi mapungo amwayo. vathu vote vapindula vari maropa ogande karine na kavana vashu ndihone achivapola Baraba. Arwisa Jesu madzipamba. Amukumedza uri avanhu vakachipambano. Vadzame vamuvusi vajya Yesu vajena naye nduni ya katulo. Chigwada chote chamukuvanganela. Vamubvula nguva vamuambadza ya madzanga.
vachipfa vaiveka dzoho yawe valonga lukanga chandani chawe cha ula vamulosha vachimugodha vari yarosha kosi ya vayuda vamupfela mare vajerwe lukanga vamurwa kathoho zvenezvo vopedza umugodha vamubvula ila nguvo ya madzanga vamambadza dzawe vamuisanda uri vamuvambe kachipambano vachikobva vakangana na mumwe munna wa Kirene ane afisimoni vamukombechedza rehwelesa chipambano Veni pula nindira iwe tamani chimbi takusamirachi vasvika petuhone yapi Golgotha nduri dzitoni za vatu vamuneya mukumbi wotangana na ndulu atechela anaunwa vopedza umuvamba kachipambano vakova nguvo dzawe nga utoita madhengwa nisomakerura irani ndinibudze parita madhengo nawino uri ukunyazvangwa kamuparafita we ari vopoma nguvo dzawe kudzi dzavo vadziita madhengo vadzura pasi vamurinda henepo unonga ntato yawe vave rumwe roamba mulandu wawe rwauri uyu ndikosi ya vayudha napo ndi mbiri vadzivamba naye chipambanoni mumwe vamuveye thungo ya chanda cha ula mumwe vamuveye thungo ya chanda cha monde vapira vamusema vadzungudza dzithoho vari Iwe mudziyo ndizotuchanduketo ndaibekana mazuva mararu ndichidzara rungu rwa mdzimu idzapo chipambanoni navo chipe vaulane vamushonedza vena vamang'walo vari vamwe vachivachidza kudzichidza wakundwa aralele kosi ya Israeli ngatsapo chipambanoni yone chidomukenda ovachivuruvela mdzimu chikutenda nadzila pondi dzovambo chipambanoni dzamusema idzapo chipambanoni richidza ngachikati cha vutanu na vuna havana swiswi vihulu la panganye shango lote havuyasvika chikati cha vutanu na vuna ngachikati cha vutanu na vuna yesu avidziranga ipili hulu ari Eli lama sabakatani mudzimu wanga wantuchelani vamwe vaimahaneko vachipa chiralo vari uvidzeliya mumwe wavo achimila ayodyadzadza aliloveya mukumbini alitomaka lutanga amunwisa vamwe vari arwanaraleli achitodamuchidza
una Yesu adwavizanga ipiluhulo adzama uno vavona mwenda wa tsirabetu ketakwetwa uchikorobvata dhulu svika pasi shango ladzingineya dzitombo dzapanduwa zvalo zvavhuleya havwa miviri minji yavaketwa vevalala vabva zvaloni vajena mudini muketwa vavonwa ngavanji musi Yesu onovhuwa vafuni valindawo Yesu na nduna yavo vachivona mudzinginyo na izvo zvote zvalelo dhuva vaopa zvinji vari vachivona mudzinginyo na zvote zvalelo dhuva vaopa zvinji vari naona waba una vasadzi vanji hanepo vachikolevelesa vekule ni vala vatevela Yesu vachibva Galileya vachenda vachimushumela mumwe wavo Maria na Gadalina mumwe Maria mme Yakobo na Yose mumwe varu vaZebedeyo ona vamadekwana hata mumwe munna wa mpfumi abvawo mudini wa Arimatiya ane Yosefa wena ene ava emufundzi wa Jesu aya Pilato umbela mtumbu wa Jesu nda murena nandifumbira mutumbu wa Yesu ndiusuka Pilatori ne yini Yosefa aja mtumbu auputela ngawenda mchelo auve charoni chawe chiswa chechava chokorwa nkatombo apikulusa tombo lihulu munangoni wa chalo atuwa yanepo ovo una Maria Gadalena na Maria ola mumwe vabzula valivana na chalo ngalama chalo tevela vdurgisa vtombo vachipe vahulu na vafarise vadavata Pilato vari Murena, revela solo mzopravatwa vakadishirari ndidovuwa opera maduva mararu ndizvimera izvaedza chicharo chirindwe ubuye usvike duva lauraru uri vafunzwa vavo vasazodava mutsva vakanoudza vaturi ovuwa vafuni mazvipera vodopipapira kare Pilatori vali ndingevo chimlani yoenda ngaonena diva vane vaya vatangisa chalo nga valindi vakandisa tombo nga lusele lwavo musi sabatha yopela uchicha litevelayo Maria Magadalena na Maria ola mumwe vada uvona chalo apfala mudzinginyo muhulu murumwa wa mzimu achitsa achibvata dhulu adapigulusa lila tombo munangoni wa chalo adzula khalo chivumbeo chawe chova chichinga lupenyo nguvo yawe ichena semahada valindi vatetemela vanga vafu nga ofa ene vasadzi vone murumwamba navo ari ini nizangoova ndizovazali nzoto yese avambo wachipambanoni awapano ovuwa mngoamba idhalini vone vete ava olozovone nikono utavana uya niyoviza vafunzi vavao zauri ovuwa vafuya unavonani udaliranga panda nicha Galileya nitomuvona yene ngeli vonani ndonivuza vachaloni vachigidima nga nyoko na dakalo lihulu vachiri vayovudza vafunziwa vavo ari vakadiya vatangana na Yesu vaamba navo ari Tagarani vone vasendela vafara milenje yawe vamulosha Yesu amba navo ari nisongova chimbirani niyovidza varatu vanga venge Galileya vadongwanene nge vasadzi vakadiya vamwe vavala valindi vajena mudini
vavudza vo chipe vahulu zothe zwe va vona. Vo chipe vahulu va kuvangana na vahulwane va vamba mano va ṋea valindi malingi vari ambani ni ri vafundziwa vavo vo da va muswa ri ne ro edela ri do ri mulwana wa ka tshizwifa rani do mupembeledza rani lamulela. Valindi va ṱanganedza mali va ita zwe va funḓedzwa. Fhungo ḽavho ḽenelo ḽa vha murero kha vhayuda u swika ṋamusi. Vhafunziwa vha 11 vha tshimbila vha ya Galileya vha ya thavhani ye Yesu a vha laedza. Vha tshi vhona Yesu vha mulosha vhaṅwe vha timatima. Uno Yesu a ḓa vhone a amba navho ari, ndo ṋewa maanḓa oṱhe nge ṱaḓulu na fhano fhasi. Iyani ite vhathu vhoṱhe vha vha funziwa nga u vha lovhedza nga dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Ni vha funza u ita zwoṱhe zwe nda ni laya zwone. Kuno vhona ndi na inwi misi yoṱhe u swikela vhufheloni ha ḽifhasi. Amen. Hallelujah.
ifilanga koti ndamulere keli ifilanga koti ndamulere rumaimu ya muketa wamliro uzule karinelini darini rumaimu ya muketa wamliro uzule karinelini darini keli ifilanga koti ndamulere keli ifilanga koti ndamulere koti umtange panda pandira nive bocheza kashango koti umtange panda pandira nive bocheza kashango keli ifilanga koti ndamulere keli ifilanga koti ndamulere nchimbize ikalwendo ikunde livevoka uvua baketa nchimbize ikalwendo ikunde livevoka uvua baketa keli ifilanga koti ndamulere keli ifilanga koti ndamulere koti ndamulere
Inindira na makuona usile. Kaya masiyari ya wote murena Jesu. Ili uachili zichano. Nori tonda zinji. Natendo ruto panda hano. Zimuanga narinea manda. Au kondelera zote zuwawaho. Nishitela zina zilichirengwa. Zimuanga arusa zindiboka imi. Spinga churi nine ambe. Ini namba Jesu zuwaite. Ndi hapa nge ini namba. Noko zanga chanda chanda chibamidani kwa mbara nao. Zinori hapa Jesu karibu zineza funonga ini. Ambani mshaka mchile. Nisoko tenda wajena bode mewa bode mewa. Mwena mwa wajena uputa. Kabola tangori noro amba. Narimnoanga eno turore mewa. Danira netoni rola. Urani nganu masiari Jesu. Zimuanga kuti ya uga zina lalendo ngamisi. Yalimu wa Jesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Reali worship is katikati cha kila mzimu. Karibu kila mzimu kama Mateo 28. Kama Mateo 28. Karibu wanachuma ya machero ni mzimari chawela yoni. Kesana service na mpunzu le shikwembu shinga itekela yoni. From verse 1. Amen. Matthew 28 from verse 1. Amen. Matthew 28 verse 1.
1. Musisavata yopera uchicha liteveraho Maria Magdalena na Maria ulamumwe vadovona charo apara mudzinginyo muhuru muruma wa mzimu achitsa achibata dhuru adapigurusa lila tombo mnangoni wa charo adhura kano chivumbeo chawe chova chichinga rupenyo nguvo yawe ichena samahada balindi vatetemera vanga vafunga uopa ene vasadzivone murumwamba na vari inwini songofa ndidiva zvauri nitoda yeso weavo vambiwa chipambanoni aofano ovuwa munga oamba idhani nivone petro yavo radzaone. Amen. Amen. Matthew 28 verse 1. Amen. Verse 1. Amen. Ekuheteleleni ka Sabata, siku ro sungula ra vhiki loko ri tsuvuka, Maria wa Magadala na Maria lokun'wana va ya languta siga. Amen. Tani ku tekateka lokukulu ka misava ku va kona. Amen. Hikuva ntsumi ya hosi a yi xikile hi le tilweni. Yi vumbulusa ndzi enyangweni ya siga, yi tshamisa ehenhla ka rona. Amen. Ngoma wa yona a wu kotisa rihati. Ni tinguvu ta yona a ti ri leto basa ku kotisa gamboko. Amen. Kani va languteli va rhumela hi ku chava, va hundzuka swona hi vafi. Ntsumi yi vulavula yi ku eka vavasati, loko mi ri n'wina mi nga chaveni, hikuva ndza swi tiva leswaku mi lava Yesu loyi ngi a vambiwile. A nga kona laha hikuva u pfukile, hikuva a nga kona laha hikuva u pfukile laha a tshameke a mi byela, vanani mi ta ya vona byetlelo bya yena, mi ta hatlisa mi ya byela vadyondzisi va yena leswaku u pfukile ekufeni. Kutani maswiko u ta mi rhangela emahlweni eGalileya, mi ta n'wi vona kona. Hi sweswo ndzi mi byerile. Amen. Amen. Yoroka. Kona ka kuma ka verse 6. Amen. Reda ba kapita hapa ngori. Mafunga kubaba kama kumara tisapa. Capital chapter 3 verse 18 to 20. Amen. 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 Urikolo chaswa kubirikita kwa na ngori. Mafunga kubaba dwala na. Amen. Petro yotoma chapter 3 verse 18. Amen. Ufana Kristo ovuyafera zvivikatihi. Amen. Orugawo wafera vasongo rugawo uri arise hamdzimu. Amen. Ovulawarwa nama ochidzwarwa muya. Oraro oyayofunza na mimuya rekotoni. Yekare isitende musi usapera mbiru hamudzimu olindera madhuvani anwari. Musi uchikoulugiswa ila mbulungero. Yeyajena kayo vasi vanje. Ndiuri totano na ntaru vachidzwa vabva mabhiri. Amen. Kadavana kawa nane. First Peter chapter 3 verse 18. Amen. Hikuva na yena Kriste u tisungule ku vava kan'we hikokwalaho ka swidyoho, yena la lulameke ematshan'wini ya loko homboloka, leswaku a tiva ku yi tisa eka Xikwembu. A nga yena la dlayiweke hi tlhelo ra nyama, kambe u hanyisiwile hi moya lowu engeteke a famba hi wona ku ya vitana mimoya leyi yi ri ekhotsweni, leyi yi ti arisa khale loko Xikwembu xa ha langutele hi ku leha ka mbilu eminkarhini ya Nowa, handle ka nkarhi yi akiwa leyi vanhu vangani va ntlhanu na vanharhu va ponisiweke ha yona ematini. Amen. Amen. Mafunguro kanga japa zwavhuḓi ya tshibvapa kha u vuwa ha ḓuvha ḽa ṋamusi. Amen. Ngori Yesu o vuwa ḓuvha ḽa ṋamusi. Amen. Mhaka leyi lava ku yi teka kahle laha ku pfukeni ka Yesu Kristo hi mhaka ya ku i pfuki siku ra namuntlha. Musi a tshi bva tshipambanoni hafhaḽa Kristo a tshi bva muvhilini wa Jesu. Loko a huma laha xihambanweni Kristo a huma ka miri wa Jesu. Amen. Amen. Because zwipfaro uri o ṱavha mukosi sango ḽa dziminyela ḽa tetemela ḽoṱhe. Hi swi tivi ku i behuwa misava i tsekatseka. Mara a tshi fhedza hafhaḽa dzimiyo xi va hone hoṱhe a livha mushumoni futhi. Loko a heta lahaya a nghena ntirhweni wun'wana a tshi khou tovhela tshiṅwe tshivhidzo tshihulwane a phala bandla lerikulu tshine a ri koni u vhala miṅwaha yatsho yo vha tshi tshutshila mingana shangoni leri yi nga kotiki ku hlaya malembe leri yi nga hanya misaveni. Va va vanna vavhuḓi vho fhaṱaho zwavhuḓi vha re na dzipfunzo vho funzeaho vha re na zwithu zwoṱhe vho dala shango. Abantu vavanuna va kahle lava a va ake kahle a va tshame kahle a va dyondzekile mara a va tele tiko ndzeni ka vona.
ende vodaro zva mudzimu vasina ndava nazvo loko va ri tsanisa xikwembu a va ri hava mhaka na swona mudzimu arhumela noaha xikwembu xi rhumela nowa akachichumela vasamupfe nowa loko a chumela va nga pfumeli hezwi muthu shango ḽi khou muḓifhela zwa mudzimu zwi kule naye loko tiko ri kha ri nandzihela munhu swa xikwembu swi le kule na yena ya swi vona veni swo ri huna hune rona ri nga si swike ma swi vona na vona ku ri loko ri laha swi kona kun'wana laha hi nga koti ku fika va to thuma vusori vo phasa vugayi vona va ta kota ku vutisa ku mi pase grade mali n'wina va xi magayi vona mi tirha kwi n'wina bibele va yi phasela gayi bibele ni dyondzele kwini va va to vusa swilo risena xitihi va ta vutisa swilo leswi hi nga va ku na xin'we xa kona kha va chimbile va ta ku hayi famba swa wena famba kahle a yo tamala thanga dzavo famba ya tlanga ta n'wina ngauri a wu na xine va ti wapa xona hi ku hava leswi nga ta va nyika swona hi swine vathu va va swona hi swona leswi vanhu va nga xiswona va xijo xikati va kisitani wa khe va vona a ngo fanele ri vutisa xichumu hi nkarhi walo loko va langutisana wa khe va vona nga fanelanga ku va byela nchumu ngauri xavo li ku difa hi mhaka ku tiko ri kha ri va nandzihela mara hi pfula mudzimu li ku diswa khale mara vito ra xikwembu ri tisiwa ka vona hi pfula mudzimu li ku diswa khale vito ra xikwembu ri tisiwa ka vona va lila mbila leti xi khou thakavo va ala ri kha ri ta ka vona 120 years 120 years va ti ko chumela mafungu a kha chumayela va hana na tindzimbilu tavo va ala na timbilu ta vona xikati xa mudzimu xa vipfa nkarhi wa xikwembu u vupfa amen amen swa thoma ha swi mati ya vona swi sungula hi mati ma vuya mvula yana mpfula yina mvula yina mpfula yana mvula mpfula yina a yi hloniphiwa ra mabindu a yi hloniphiwa ra a yi mabindzu hloniphiwa ra tipfunzo a yi hloniphi lava nga a yi dyondza hloniphi lunako a yi hloniphi ku a yi saseka hloniphi luthula a yi hloniphi ku tshama kahle zote swa mbyanga mina matini hinkwaswo swi nghena matini na tipuka ta vona ta mbyanga mina na matini swiharhi swi nghena matini na tikholomo ta mbyanga mina na matini tihomu ta kona ti nghena matini swa fa swo tonga ri mudzima vuli swi fa hinkwaswo hi nga ku xikwembu a xi le ku voneni a thoma ngurapo muswanga nwaka a sungula vanhu lavantshwa hi nwaka amen amen vo ri tuwa vo ri va xi tuwa makungu a jesu o vona tiphana veteri loko va famba ma yesu se ma sunguli ku twala ngori nwaka xi ku chumela loko nwaka a kha chumayela gungwa la lipata gungwa leri a nga aka va na peratara a ri na tirumu tinharhu in'we nga pasi yin'we a hansi in'we vukati yin'wana xikarhi in'we nga ntla yin'wana a hela henhla khangolo ya swivili vukhethwa mandami ya mukhethwa mudzimu kosi mudzimu murwa mudzimu myamukhethwa yama chimela yo pelelaho yo funetsa vathu uri huna vathu vanharhu ende chumela i khou ḓaho nga murahu hezwi ndi ya zwiimo zwiraru ḓo vha i na khangolo ya zwivili na vukhethwa na mandami ya mukhethwa va fa va nayo heyi chumelo uri gungwa vo li vona li na peratharu ndi chumelo yo pelela vona va vudzula vafumu xilidzi xa mudzimu shango li xitolwa xilidzi nga hangi na vona va twa xilidzi nga hangi mudzimu ndi wa xilidzi a swi nga yi chumela evhangeli nge jesu nge pasi va bva vothe hapo a tshi khou bva lufuni hafha a tshi bva tshipombanoni hafha manda ya vha nawo o vula paradise ri pasi va bva paradise mimuya yavo xanivili xanguni va vononga vathu vona va tshi bva paradise ri pasi unendele yo vula ntshwanyuwa amen zwi tshi fhela zwo ralo ri a pfha zwino kha ḓuvha ḽa 18 yapo loko swi hela ke a 20 la ka verse 18 mafhungo a swa hafha nga maanḓa khofu wawo mhaka a yena i laha ku pfukeni ka yena verse 18 u fana kristo o vhuya fela zwivhi khathihi o lugaho a fela vha songo lugaho vha ḓivha ni mini hezwi kristo a tshi khou vhulawa namani zwa zwi khou sumbedza uri nama a si tshithu loko kristo a dlayiwa enyameni a swi komba ku nyama a hi nchumu xiviti xa uri a yimele rifu ra nama xo pfa muyani yapo leswi swi nga yina ku a yimela rifu ra nyama swi hume emoyeni ngori nama o va xi diveni munhu a si tshithu ndi ovhorolo ya ndambala hi ku nyama a swi tiva ku a hi nchumu yo va avhoro leyi a nga mbala kha yi tambuleli switsukunyana swa ta yi hlupheka swa yona yi fele vathu vo ti va chicha yi fela vanhu hinkwavo
mtima wasikwamile petu mara moyo ungatsindeki ndhawu wabvaona manda ane wava nawo uva uri na matimba la uri na wona. amen tinovatevelela vari pasi se i landzela va nga le khotsweni. 19 verse 19 oralo oyayofunza na mimuyere khotoni magosipfa oyafunza na mimuyere kai khotoni iye ya chumela na mimuyele ekhotsweni zvino hapa zvina ngozi la ku na ngozi la ngori hava lavo totevelela vasingotona chumela vasingoshulela marofa uyo valanda va nga halanga ku nga halakangi ndangati avongo yesu vango yavafelangi jesu a nga yangi a ya va fela afela rinengangena ifele rinengani hava lavo tevelela nga chivitsi lava va landiwa tintswalo mero rin'wanga marofa hina hi yo xaviwa hi ngati walamba marofa ngozini loko wo ala ngati hi le ngozini lora una mumwe jesu nogefela vuvili hikuva van'wani jesu la nga ta fela vumbirhi amen hanga dovya ya vudzula vafa uchumela mimiye yafa isokoteni futhi la ku tshama ku va fa xumela mimo yin'wana leyi nga ta fa yi nga pfumeleka hava vakoresimuwa swino va welangi lava va ku sweswi hava vakoresimuwa va wela vudzula vafu zofela zofela lava welaku ekhotsweni sweswi swi herile xilidzi xa mutsima xi xewu xin'we xa ngani tintswalo tin'wana ta xikwembu ka ri hava hi leyi ndi nga zo ri xi femetsa vanna na vafumaka zori hei remburiwanga hikwalaho hi kha hi xavela vavanuna na vavasati ku he hundzukani mi xave nghozi yi mi chava nghozi leyi 20 verse verse 20 yekale isitende vai vasari imesime sitende ngori avongonavelela uri undiva na mutono dova yangi mara vatu va kuti angaswili osiva vaposi yemimia yekale mimia yekale una vasengotendawo kale ngamuna ndori jesu wavasiyongangi mara sinovangenori na jesu wangahana mwana myaka warume xituso wayi va nga vuli ku sweswi va ku leyi khale leyi nga pfumelanga ka khale va ku wo ala jesu sweswi u le nghozini yikulu yekale isitende mususapela mbilu ha mudzimu holindela maduvani anu ako usapela mbilu ha mudzimu holindela maduvani anu ako navo muitela swili mara mudzimu ndi baba u leha ka mbilu emikarhini ya nowa na un'wana wa tovulaya munthu wa mu vona aphala xitokisini mbilu to khawuwa handi n'wana wa wuna a lo dlaya munhu loko mu vona a ri ekhotsweni mbilu ya baba vakomigwevori life sentence a swi nghoya vutomi bya yena hinkwabyo ndovona kotsi ya n'wana vaepasi hi ta vona tata n'wana va koramela a hansi zvino mudzimu wa zwi ita a etela havala mara za zvino anga sidzi pasi xikwembu swi endlela vaya mara sweswi xi nge ngori xilidzi o xi ita xo felela tintswalo ti endliwini ti helerile ene maphungo a wa ri nga ri chiwamba ende hi nge tshiki ku chumayela mahungu ri ta chumela usika swi byila pasi ta ma chumayela hi ta yi tshama hansi za yesu kristu swa yesu kristo amen amen tela lushaka lwa xiswo hi kha endla vuxaka ra ka hina musi u tshi khou lugiswa ila mbulungelo ye ya dzhena khayo vhasi vanzhi ndi uri ṱhoṱhanu na ntharu vha tshi dzwa vha bva maḓini kani fanele kuti ṱhoṱhanu na ntharu vhathu vhato na vararu fhedzi kha dzimiliyoni na dzimiliyoni dza vhathu vha vha hone vanhu va tlhanu na vanharhu ka timiliyoni na timiliyoni ta vanhu lava va ri kona asi muthu xi muvudza nga jesu xi muvudza nga jesu ri na vana va tombula mudzimu va nga vula xava mpheni loko u byela vanhu hi ta jesu yi hleketa ku na xikwembu xi nga dlaya vanhu hinkwavo lava hololu unyatso lune va va nalo va ta yi humbula mpuseletso ya chiombo va ta yi humbula muximo lo kodawo vanhu va pfula mampfuko ri khari loko vanane nga juni nga ti 16 hleketa pfuxele nga ta va kona mampfuka hi juni ti 16 vanhu va xamba vangameli va nyukasela kusivana vati hebrur uzothi masengihambile ngikhape ugulukudela sengingale ubuze ukuthi uphi la muntu loyo ungaphi la muntu loyo uze bangasekho brur ubhekane nokufa kuphela veteri murhangeli loko va ri nyukasela va ku ndaku loko se ni perini u vutisa ku na munhu luya u kwihi munhu luya u kwihi va ku ni ta va ni nga ri kona ku ka ku ri wena u nga langutisana khavamende va vuti aya maphungo no khombo a Paseka a va nga kuvi mbilwini yavo mhaka leyi vulavuloko ya Paseka u ngeke u nga yi hlantswi embilwini ya wena va to va to wela pasi so va byela pasi va to fakala va chila 100 years va to swi vumbula swo hambi wa nga xiti xo fika ngolo ya swivi swi to khambolo ya swiviri ya yi tava khambolo ri kha yi dzule va yi wa xiko yi pfa xikombo khambolo ya
mushumoni kana kwa mupiko mungapani kana kwa basadzi vangana kangora zvikaitwe kavo uruna muna wamfela ndiyangole swimitse chakasvika verse 1 Matthew chapter 28 verse 1 Matthew 28 verse 1 Musisa vatayopera uchicha liteveraho Maria Magdalena na Maria ula mumwe vadaubona charo ari panyapa rikodhapa ngari mushimo wange kwasiwopera intala ikutro wale hasise uherini zoko opana vapasisi okisitete kupanacho achipelana shangula kidashangoni apa bomafumati bana kumufararisa kumfata kadisa libanja akuti na abana bebana bona sino wajoina group nti sino baya paradise ncho yera indera kanukona bakuru urina niribona ubonakala sweswi ku uhete tiro lo au endale ahase ubonakala arina bande lerikulu vavasati loko va vubonakala ku mukhoma uku hayi ngani khomi hi ku na haye ka tatana wa ha teka banda a risa a hehla ka tatana amen akona uya dochira 40 days na le pa akota ku vuya ta hanya 40 days na hina la misabeni verse 1 Musisa vatayopera uchicha liteveraho Maria Magdalena na Maria ula mumwe vadaubona charo apara mudzinginyo muhuru murunga wa mzimu achitsa achibhata dhuru adapigurusa lila tombo munangoni wa charo adzula khalo chivumbeo chawe chova chichinga rupenyo nguvo yawe ichena samahadha amen kanukubana kabarengenge Matthew chapter 28 verse 1 ekuheteleni ka Sabatha hi siku ro sungula ra vhiki loko ri tsuvuka Maria Magdalena na Maria lo un'wana va ya languta sirha tani ku tsekatseka lokukulu ka misava ku va kona hikuva ntsomi ya hosi a yi xikile hi le tilweni yi nga vukulusa ribye enyangweni ya sirha yi tshamisa ehenhla ka rona mombo wa yona a wu kotisa rihati ni tinguvu ta yona to basa ku kotisa gamboko amen baba subhana sino dinga heli twala nas labutano mushulabutano ngama macholo ovambiwa Amen. avambiwa ngalaputano ngama macholo ngama dekona chirungwa atwa mkivera sono mkivera muno na singa tuba lauraro ngama chelo bafuma kati bafusha sharu siku rera namutlha hi wa utlhari vambiwile exihambanweni wa mdzivela a risirheni namutlha hi sota hi ro siku leri a pfukaka hi rona vafumakazi vati va mudzima a wu tela chitu swa vutimbirini cha dzula a wu na mutwana nga wu bvisa khacho hayi loko xikwembu xo kwendela nchumu swi tshama kahle abulini ya wena ku hava mulanga ku humesaka ka swona awo Maria Magdalena va Maria lava dova zona dinambitsa kale dorengisa mivili i vanhu lava a va xavisa miri khale va xiximela na mixonga leyi va kokotsa vanuna ngayo a va famba na mirhi yo koka vavanuna mara laha tsale n'we duva lisafani na mama mara ku xa siku rin'wana ri nga fani ku na van'wana misavona lava chela lisafani na mama ku fana ku leri nga mixela leri nga fani ku na van'wana na Maria la musikelela na Maria mi fikela ka yena a hlangana na ngwana ya mtsiko a hlangana na nyiko ya xikwembu a xi vona xi pfa chumelo yayo loko a yi vona a vona ximali ya kona leswi va xi mu vona ka tifilimu loko va ku vona ka tifilimu o va siyotsini na Jason a nga ri kusuhi na Jesu o va mrawange a ri kule le chumelo xi ko pfapfa Galileya ximali kha hi mala Galileya mrawange mrawange yena ri kule le a xi pfa chumelo xi dati ku gigita kayipeti a va ti ximali ta ka yena mapheko sindananga na ntoma ba yena o ti ba xipatonga a ti pfaka hi thavula ende siko tava mkosa kolini a huwelela a xi pfapfa la ta bata maphanda Jesu loko a suka le a tata kizama hlweni ka Jesu swi swa hangwela swilo swa yena swi rivaleliwa zwino lufuno lowo sina sayizi rafaela a ri nga ri pimeki loto wa oversize lufuna Jesu a ri tele ku tlurisa amen ka vanhu lavo tena ka vaapostoli vote wa thoma swika chelo ndi Maria na hinkwavo lava apostoli hinkwavo lava rhanga ku fika asireni Maria a ti kota vona muchitsi wawe a kha vona ku muponisi wa yena a ki swika litatula u ganisa mrungu loko a fika tilo ri lunghisa va tiva swo ri a ri va nga tenda swilo ku na murungu na tivetela swilo loko va pfumela sweswi ku na yingosi leyi nga ta mi endlela swilo a wu na muthu a si na murungu wawe ku hava munanga hava kungosi ya yena wa vo to kan'wa nga swivi swavo wa yena i yo dakwa swidyoho swa n'wina swilo swavo swo mukamba swidyoho swa n'wina swi ku dakile che va swika hati vona swi vuya kha vonela lutini swi mi fika nga sevelele swo lulanga ka n'wina zwi va ko gungula swo ri
papa semani yao ndo zona mzia zichere nishichao ya zichere ndo zona mtuzu mzia ubenga usiku zako benga na ndo ndanga mnando tengo na karibu mwa Maria chita acho tena saloni utanga soka batatu wana mbako dio zakato Tomolo piguru sala no paramna. Aru mesi wile ngapala nyangwa. No fura no tomolo na lidiva na limona. Risala kwa libodini. Nango wana tomolo no pugulto rola so sa la fura chalos. Papa ntapa ni Golgotha. Dire kutsinti. Amen. Keteba panga ni Damascus Street. Amen. Basha Golgotha pa. Amen. Ashobura wane pa. Amen. Amen. Sino msatsi yo bana shibiti. Amen. Urudona maswali kana wana nyi. Mara kunaga mchizi. Amen. Amen. Kunaga mchizi. Amen. Then jara kona maribo nini? Then logo rifanya roli waso rutapala. Bado mwasa tilo matimba maina kumbe akbo hili kumina nini lama kuya bwana mupolisi wa mina. Bado ezi no rali. Ezi no furushi sendeni ya kama salwa. Amen. Ba mbili atakuwa shi. Amen. Ya haya shi. Amen. Ya haya shi. Amen. Wano zifashimba nyimbo za holo haya. Amen. Mbula bo knas. Ikotsi ya umfuma za matabata. We faranda pili hapa. Washimba umi pinyi. Bora na miki. Amen. Ulimbula walo fete. Amen. Dia pala nempitia msimu ya fua. Ile kamuntu mbebo ngausa ya fua. Alisile dipete lwendo. Amen. Dia haya. Amen. Bitwa na huyu. Amen. Lumubinga huyu. Amen. Amen. Kama ya magazi na so fua so ahuna mchimu mtu ndikabona mchitwa. Amen. Tota mishoga yo mutolisa bana mishoga ne bamwe bari tolisa kashi jujo uri mubuli wa utakare. Atanayo. Amen. Akishika matinambo kodiba do papas. Amen. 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 Yono peta mshimu wa bana shangoni no. Uruma tamba na Maria. Ashimla wo ba kuzo zuri urinde tutana kanene. Amen. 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 Bebe hey, bofaro Kristo ko mfara wa ngono si. Karime kamleja. Amen. Amen. Tendo fusere zamu yani. Amen. Ura pelo satangani sisi. Amen. Amen. Watu walikasini shibali bafunzi babe wema. Sumo tangani sa shitu. Wali sa evangeli ngi sa chitu ngangeni. Wacho pasane ngangeni. Wachilo shama timo ngangeni. Wachilo shama tombo ngangeni. Ai suka wena. Belo ko tame solo ko kufika bifu belo dileta kubuka ina imilenge kuseni ya kaya. Babu dati swena Maria amena matimba ya kunya bwana mpolisi wa mina. Belo alungisana miri ya kunya kwa mpolisi wa mina. Belo heba ni machkwemu ingeni hebeli ili wafundisi wa wina. Belo natenda tango na wani loko se kufike bifu. Bara ibe ya misimu wapu mginegi. Bari wada umfare umnyime. Amen. Umfare ukatisa. Amen. Unishivaga. Bibelo show para kachawa. Amen. Nara kunikomi kulokoni umala nikoma nifamba unikome inoko na shine. Ora belangrinwa. Ongela inyipi. Mutu wa gosi anasimu shimbile lwene. Unyabya mutara shibiti. Amen. So washikiza ngabango banna. Washikiza ngabango basaza wali shalwendo. Washikiza ngabango rushakalo hao wali shalwendo. Ngeno shikoyofa. Amen. Beni kupagla sola kumu abo atiisa. Itika kuchabiso ila sati kuloni na kunoni. Ibu utika kukongela. Verse 2. Verse 2. Apara mudzinginyo muhuru murumwa wa mzimu achitsa chibhata dhuru adapigurusa linatombo mnangoni wa charo badokona kupigurusa naso nini Maria wakisika bashishana ngo bawari hu empty. Amen. But hola bolindira tombori shifana. Ayo fanga data witindira. Amen. Wori ko ta ofisa tombori. Weli bo Maria no tano sipo asona mutwa. Amen. Beri tsumilele ko bumbulusha ridwe ala bakulo ko Maria fikala akuma kuri abanchumu. Biku Maria ngailelenga kuri zeranga ribumbulushiwa. Batu wala rapture. Kutobona na sitwa pasha. Master ko sikuna rapture kutabana kaswila bisabe. Tuwetela wako forward. Laba matala bangapumela. Zitombo zonke zidopapa siwera hivi. Mkristo ashirwa shiri hallelujah. Mkristo akafunga kwa hallelujah. Amen. Ashirwa kwa nini masikonsense. Amen. Ushikano shakana mafu. Ushikano shimre
mutsinginyo mugushango Lord kofambo koti yobona chibito haleluya vanavo usura vafanya vana vothala mitozi vatishinga hei vatakaviswa hei munori yemufuno uyu amen vatangana vamudzira ushanguni ava vabva uparadhaisi ngange vakotangana zvondilivadha litii vaketwa navasi vaketwa votangana ndishivito chitii vakora mudzini wa mudzini amen vari visakaitseka mwanina wamatimba akafamba rwele banda neruma akotwene leruma akaparadhaisi akampeka risatulweni karife muruma akitangana navarema navatu vasvi navatu avo chapter verse 3 Verse 3. Chimumbeo chawe chova chichinga rupenyo. Ukobona ngo Maria. Ubona hi Maria. Mudzimwa sataruri. Hango kamsiho Maria ngo baba tsina zva bibili. Loli lihule tapata kanenge. Mara chiridzi. Amen. Watu wa msimu chiridzi. Amen. Au chiridzi. Amen. Chera itero. Amen. Then chikweba chihlauli munhu kumbe lo Maria ngazanga abe kusuhani na bibele kwari chipele ahandele mara imakaya titswalo leswi nga endleriwa. Amen. Muchivumbeo chova chichinga rupenyo. Amen. Nguvo tsawe dzochena samahani. Amen. Ukobona ngaphomje khulu. Hey. Washipo na bafarisi na basaduke bangezi ofisi. Wakhona zabo zokhona ka fucking knife. Chifike shikubona mruma. Amen. Azafunze azakare azamine azamalo pa ukololo izalutendo. Amen. So wamatokona mudzima utira chidzi wavana rutendo wari mudzimu wanga unga wovuwa apa mafuni dhuva lahone eni dhuva washinjelevo chiridzi wavuwa vokanne wavuwa vombulini yanga washandukisa vuchiro wanga wambeba apunga uswa badiva mushumari wamadheko apa uri zvibvanga uri wavo pamiyano na wamuvopera mbiru unizvone mudzimu wanga arari wanganyitira so ndikuita so nganondo randiyamba tizidzimungura azvizachipiri amen ngandoamba zvo ara wangakangura zvivi wamupa muketo namadhamu yamuketo ndochirarandisaiti zvivi from that time auna musakana angatovedza chinhu ndakakanga ushandika dhiva mutanga mutuku damwe dhiva novhara mageti yavuvi chose ngamanda ajesu Amen. Zvimemanda ambi vakati vanhu rikasipfumure ngamafungo manga kwaerekerwa ndikazospendiwa chiti chete ngafa ngapotorikona mutangano uyu dzikotera ini ndezvira pasi yadhenre vula chine sokundinera nife utanzi yajesu mberimakale inava kumunhu aboha aenda swiboho kunhu xikwembu xa mina loko wo endlela leswi na ni ta ku endlela leswi mara ara uchifunesa vasati utonatsa leswi one vasati nditomosiyana vanna nditomosiyana utonganga nditofani utihusa ndisvawe satani wawe asi mukove ubva mudzina wa satani mara ukovamba sweswo kurwara kuguma mamashoro namamateva nokuguma utotitava iwe munhu wohamba zokufa amen veri na vona va nga mufundhisiwa hina va vile xiboho va boha xiboho ku ri xikwembu xa mina loko wo ni khongela ni nge phindi ni ya xidohweni va ri na sweswi ku hava n'wansati loyi a nga yimaka la mahlweni ka vona dorjela verse 1 dorjela verse 1 varindi vatetemera vanga vafunga uopa ene vasadzi vone murumwa amba na vari inwi ni songopa ndidiva zvauri ni toda yesu wevo vambiwa chipambanoni amen varindi security vewahweni yavafaseva rikumbela munhu naula wamasvipingora angatatu vakatokuta vamutsa vari otovuwa nganototsviwa imela varinde vavaita security kuwane vasuka vaziconcrete namadhaka vasuka vavharacha amen mara haikona tombo lifa mudzimu naona tombo litonga mudzimu aliveyatenda liyanimwirilika lavamati lavagwere zvino vagodzivela mutuka zvicho zvire zvavo
Amen. Amen. Mara akishika muruma basa yanu. Amen. Bagwenu. Amen. Na wote leo soja sujinga hapa zishati hamuna. Mara akishika muruma bagwenu pasi. Amen. Amen. Manda mtu ashimika manda mzima. Tuna msidi wale afuanga hala. Amen. Nena ndia pembele zabo zoni chesi. Umathiri telebo chili jina. Amen. Wafuazi mbili nzaba washwa. Amen. Lema langu tele alaba abalangu tesira ade abari baba ninabotia babatimba nabanga trainer mara iko rijeri kwa shikwembu loko tsumi fika rijeri le rimwoka ringisa shikwembu baba nala ibaya le matimba baba namutla bakomela ka shikwembu kuna shinde endiswa lona Ndituba la ufua hawe. isikura kufuka ka yena Ndituba la chilizi churwana. isikura tintsole tikulu. Amen. Amen. Zonse afela sona kanda rufuka mlenja mnyati. Mshwele sama fela sona akande rifu imilenge. Rikotebele wewe kunda rufu. Inabalo akashula rifu. Ufuo pala no mufara. Rifu sande kumkoma. Na linalisi rali mimiani ya shizu rufumba sirifare. Na inalako enasa mimiani ya rifu ndeikomi. Nisogori likonisi brade tinafi na maitowai. Mikakuna Mara moyo wanga faru. Mikakuna mihebele kuhinge kinyama le inawa mara moyo wabile ungekomiwi. Ndira pelela seso rumutsimanga nitendele ndibe ndiyo magumo. Mikakuna seso kulo kalifika magumo. Ulenda uguma wole ndibe ndikatirisha Yesu. Kulo kalifika magumo imana Yesu. Yesu. Kakale samia wanga. Ndife zinalisi mohera kera mumanga. Ndife zinalisi lo zura mumanga. Ndife lo dala lo torara. Nisile mimia shefu sasole. Marakewa wana wa manda hasi. Botreno uwa no ulaya. Mzumanga wafara. Wanga wafara mruma. Kutosika wapesi wakana mababona. Mwakini kusipa au kusipa. Na uwela ukufasi na msimu do wengi. Zofasi kukana mwesi na shiwa. Wakuna na niflino wabutani yao kana msati wa. Warufa wanyata msimu. Amen. Amen. Ria pembele zana banamania. Baba wako jina paseka basha doba chenemu. Baba ningena kapaseka ngenge ni mwani kumenge boni mwani. Yone fere. Ndeyone elena. Ya mtimari dawi fere. Leso kushika kubitana kutana botatwa. Kote shika une wasendo kunodoba wapira. Kutakana kwa kote kuunza. Mara ona Yesu. Mara unakona Yesu. Odo wane posiri Yesu. Kita wa iku Yesu. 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 Akaneza mia wa. Amjana kwa yamina. So ni masia ya buti. Teka ni wakate. Ano wakati cheo. Leo kapesa kasibo. Leba na dirwani. Ai pati. Dirwani. Ai. Shona shamtimari kesho. Kwa leso kushika endelation. Kama ni wapisa mapecho. Amen. Ni wapisa matuti. Amen. Awa okerekeni pana. Amileka rekeni na. Kerekeni. Ai kerekele. Hapa ni manda ni msimu. Hapa ni manda msimu. Ochita wote watenda. Kama shuta. Kama griko. Kama fenda chombo. Manda mbatu. Haleluya. Manda nako tanino nyanyake. Eba na maasu. Alimuna matrosa na dora kanda. Mumula zawuti mnatwa. Mumula zawuti. Usika sana chimina chawu. Amen. Usika na kati chawu. Amen. John chapter 8 verse 51. Amen. John 8 verse 51. John chapter 8 verse 51. Amen. Verse 51. Gongo ndianibuza ane adovulunga ipilanga rufwanga luboni na lili. Amen. Bafa mapumano. Amen. Maitaba kayakona. Kadro wanange. John chapter 8 verse 51. Ndibulisile tiri eka wina. Ungakula wabuna asaisa ritora mina. Angaka angaboni rifulisi kuli. Amen. Amen. Bafa mapumano. Maitaba kale. Nalitenda kazo sisi. Ila ikumela kasoro. Sisi zinazanya vya tenda zoni. Lesu kaya jwa ikumela kasoro. Sisi zinazanya vya frufu. Zanya vya frufu la shoni. Amen. So ni rufoti karubu. Kurifu ingeri boni.
Ipumela ka swona. Amen. Luto kana mara do faranama kama tungwao mara kana rufarshi. Utakuta takanyama mara kana rufarshi. Na lona lona shitiva. Ati rifrastiva. Solo hoya lekani no frere kashamba. Ulo amale kana undala bala kabisaba. Bona ina kishika mutula bafu. Kuna ile wapika kutsama na kusala kwa basi. Ufuo fere kule kabasi. Ukakwende base kule kude kabani. Amen. Amen. Yeje china la kitambule la bakomana. Shona leshi kizeka la kashona. Yeje china la rusasofe. That's why you say kwaso. Yeje china cha manzi puku katisha bariboni shitu. Kwa ni divisu za uti hapa shamba hili. Mara rudi na ishi. Mara idelele. Sori mfuso mpa. Utenda huko. Ukubala loko. Hauna kwamba utenda. Loko kubala kulaka kupoenda. Wenda wote na basi. Loko kubala kama kwa lawa. Wale nambia hao. Ndile weda. Wale msimuanga. Kushko kutamina. Atina kufanya hili. Anakufanya heleni. Shita mewa. Wajeta mewa bina. Wosika ukatiashi. Au tayari pesa wotawa. Maikuwa tulela kwa. Ele kote bulela dunia. Ako tena nandela chamiru. Alenge dunia wa peace. Ado tsale poska usifa. Usibida kwa kwa mashi wafa kweli. Waketa watu. Waketa. Kutoketa ukata. Wala. Ya mkosa ukambalo tumbana. Asizwa kama zangome. Yamba masiari shwangana. Wala mchizi wa shofa shwangana. Wafa masiari tango mkonora ganesi. Akitaba mkosi shangala mkuzuro. Akina katabura shangala mkuzuro. Aisha tibole le shingala muna denda tikupota hosia ilelenga afana cheka tikupota karishbona lokajite na moya tikupota karishbona. Shangala wafa palufuno umulati ya ufana. Loko umala ubati tukoma. Ufana umulati ya ufu. Ilukome bati ufa. Mare film simulambo wangu kitunga. Mara kwa sababu ripi auza kwenda chumi. Wasina kwa na bread yao kama umena wewe kwa. Kitala hizi kukumbusha unakutela kukumbusha kawena. Ndio wale kukuza kama umena wewe kwa. Mvuli wa bread yao kati yasho. Na kasa bread ulisikakaina. Amen. Sio wache mkoma na wanga. Wala ngase. Wache mnatuanga. Wala ngabodi. Wache mwananga. Wala ngabodi. Ndio fresh banzai. Unataka kwenda kwa Kumaro ndo wao. Hakuna bila. Fulawa shiba manzai. Ori ko chia chosi. Chemu ya wao chosi. Na kasasi na muda. Ndio ndo wanasema kumaro fulawa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Karima yanato. When Monday I'm going to come to the final lesson. Amen. Nitakuza somo kibakana bakegu. Amen. Join personally presence. Amen. Watu wasipiga chotamisa chopena.